Helo. Hei Rhyd, Daf sy'n yma. Hei Daf, ti right? Ie, ddim yn bad, ddim yn bad. Ti ar gael i siarad? Dwi bach yn brysur funud. Fi ar yr A470 ar y ffordd i Gynger. Dwi newydd chwarae rygbi Ponty nawr. O, good. Sut rath i? Ie, ddim yn ffôl. Nathon ni curo Merthyr, so mae pawb yn eitha hapus hwnna, ond Good. ie, jyst i cael y cyngerdd yma allan o'r ffordd nawr. Ie, gallai gredu na. Lle ti'n canu? Canu yn Coleg Heather Drama dwi, so mae'r gyrru ar yr A470 fel ni'n siarad fan hyn, a ie, edrych ymlaen i gyngerdd. Na fo, na i ddim haslo ti nawr, ond ffonio o'n i weld os oedd ti ar gael i gael sgwrs bach am dy yrfa di hyd yn hyn, a creu rhyw fath o raglen dogfen. Ie, dim probs. Rho text i fi yn y bore, a gallwn ni siarad pan ni'n rhydd. Gwych Rhyd, da iawn gyda Ponty Pnaw yma a phob lwc heno. Dim probs. Diolch Daf. Dra bai. Wel, ie, dra. Mae Rhydian Jenkins yn wyneb cyfarwydd. O ymddangosiadau cyson ar y radio a theledu yma yng Nghymru, mae o'n ddyn prysur iawn. I'r eisteddfodwyr sy'n gwrando, mae ganddo lais gyfarwydd fyth. Byddwch chi'n gwybod am ei lwyddiant yn canu ac yr hyn mae wedi ennill dros y blynyddoedd. I gefnogwyr uwch gyngrau rygbi Cymru, bydd ei enw yn canu cloch hefyd. Byddwch chi'n gwybod ei fod yn chwarae i dîm fwyaf hanesyddol o wlad, gyda Bontypridd, ac yn gynt o Academi'r Scarlets. Chi gyd yn gwybod hyn. Ond o dan hyn i gyd, mae Rhydian yn ffrind, yn fab, yn fyfyriwr, yn berson normal sy'n gorfod bwrw ymlaen gyda bywyd. Dyma beth sydd o dan y chwaraewr ac y perfformiwr. Dyma stori Rhydian. Rwyt ti Rhyd, dwi wedi eisiau dod i nabod y person o ddydd i ddydd. Mi newn ni dwtsid ar y canu a'r rygbi wedyn. Ond sut berson wyt ti o ddi ar y llwyfan ar cae chwarae? Cartrefol. Y beth i'n golygu hwnna, fi'n person eitha, fi'n doli dod adre, fi'n eitha private, a fi'n licio cadw fy hun i fy hun, mae'r weithiau pan ti'n neud rygbi ar canu, mae lot o bobl yn, maen nhw'n trio cael insight i beth ti'n neud, fi jyst licio'r bywyd syml, os fi'n onest. Fi jyst yn trydian am Faesteg, fi jyst yn be bynnag fi'n neud ar y cae neu'r llwyfan, fi dal yr un person, a fi jyst yn gyda mae'n bwysig gofio o le ti'n dod a ffrindiau ti, oherwydd mae rai o bobl ti'n gweld mae duedd gyda nhw jyst yn anghofio'r pobl sydd wedi bod yn ffrindiau a cefn i ti. So ti'n siarad am ffrindiau ti. Pe ti'n meddwl maen nhw'n gweld ti fel Rhydian cymdeithasol, mate i? Ydyn nhw'n gael ochr arall ond ti? Wel, mae rai stuff i ffili gweud ar fan hyn, os fi'n honest. Na, fel joc. Na, maen nhw'n... mae dy ti Wan, Jake, Dylan, a Tith hefyd. A lot o bobl eraill. Mae lot o bant yn mynd o gwmpas. Mae'r ffaith bod ti'n canu a chwarae rygbi a ponty. A fi'n credu mae'n bwysig. Hwna sydd yn creu perthnasau da bobl, ond na, wrth gwrs gyda Iwan, mae fe wedi bod ffrind i gorau ers ni'n, bron meithrin, ar ysgol gynradd. Felly y peth nesoedd angen i mi wneud oedd cael sgwrs gyda Iwan, neu Shawshank fel mae Rhydian yn ei gynabod e. Fel pob ffrind da, maen nhw gyda nicknames i'w gilydd. Ar ôl gwylio'r ffilm Shawshank Redemption, mae Rhydian wedi bod yn galw Iwan fel Shawshi neu Shawshank, a Iwan yn galw Rhydian fel un o'r prif gymeriadau, Red. Sôn am straeon, mae ffyw sy'n dod i'n meddwl, probably nôl yn ysgol uwchradd. Ddim yn cofio pa blwyddyn oedd ni, dwi'n meddwl falle blwyddyn 10, 11, chwarae tu allan a oedd o efo water bottle. Oedd o'n mynd rownd a sgwyrtio ni gyd, y boys i gyd, a socio ni, a ges i galwad wedyn. O, mae'r prifathro eisiau gweld ti. Bai Rhydian yw on. Nathon ni ddim wneud dim byd. A nathon ni bumpio mewn i Rhydian wedyn, ar y ffordd yna. A oedd o fel, oh boys, please, don't grass me up. I know it was me, don't grass me up. Nathon ni cyrraedd yr swyddfa'r prifathro. Galon ni allan one by one, cael chat am be digwyddodd. A pam oedd pawb yn glib a ddred fel, oh boys,
pai grath o fi fyny. So athyn ni gyd allan one by one, a wedyn dod nôl mewn i'r swyddfa, a nath y prifathro just deud, so Rhydian, ma pawb wedi deud, taw ti oedd o. So, dim yn siŵr beth digwyddodd ar ôl hwnna, ond dim yn siŵr os gath o fel cosp neu unrhyw beth fel yna, ond hwnna'n bach o memory sydd just yn sticio yn pen fi, achos just y ffaith yn bod, pai grath o fi fyny, a wedyn nath y tri o'n ni deud, na, Rhydian oedd o. Daeth y rygbi cyn y canu, ac bod Rhydian yn chwarae Bontypridd nawr, o'n i eisiau gwybod mwy am lle nath popeth ddechrau, ac roedd rhywun agos iawn iddo fo yn ei hyfforddi o oedran cynnar. Nes i cychwyn under 8 yn Tondi, beth hwnna, 2004-ish. So fi cofio mynd lawr i Tondi, under 8, a digwydd bod o dad fe yn hyfforddi fi o under 8 slan i under 14s gyda Tondi. Wedyn nes i Ton Mawr ar gyfer under 15s a under 16s. A wedyn es i Cwins Gyfyrddin am youth, a dyna lle nes i chwarae game cynta seniors fi yn 17. Chwaraeodd tad Rhydian, Mike, rhan fwyaf o'i yrfa i Faesteg Celtic. Roedd rygbi wastad yn dod gyntaf, felly fe roddodd ei waith fyny yn 17 mlwydd oed gyda'r bwtsiwr lleol i allu chwarae ar sydyrnau. Uchafbwynt i yrfa oedd chwarae bob gwyl San Steffan a di Llun y Pasg i Faesteg yn erbyn Pen y Bont. Mewn un gêm, roedd yn pacio lawr yn y rhengflaen gyda Alan Henson, tad un o gyn-ser Cymru, Gavin. Tu allan yn yr olwyr, roedd Neil Boobier, ac yn ei gwynebu nhw yn crysau Pen y Bont oedd Rob Hawley a bachgen ifanc o'r enw Gareth Thomas. Wrth siarad gyda Mike, roedd yn amlwg iawn i fod yn ddyn rygbi balch. I would say in his lifetime I've probably missed 8 games, and that's across from mini junior level to his university, his youth rugby in Carmarthen Quins, and where he is now. For me and his mum, we get immense pleasure out of seeing him playing, you know. And like we always said to him, well, Mum and Dad, we'll take you anywhere you want. You know, you hear all these funny stories about father and sons in rugby and stuff like that. Do you have any stories of you coaching him maybe? Or just, do you remember something that stood out? Oh, that was quite funny when Rhydian was a little one playing. I remember him, we were on tour. We were down in Bognor Regis, the tournament down there where teams came from all over the UK down there. And it was, I think it was like 12-a-side. We had to reduce it to 12-a-side. They were tournament rules, and the weather on one occasion, we'd gone there 2 or 3 years and we'd won. Every year we'd gone, we'd won a big cup. It was like the Champions League cup that exists in football today. Big, massive piece of metal. Yeah. But I remember we were in the final one day against Ealing, English team, Ealing, and the weather was atrocious. And the clock was taken away, and there was no give between both sides, nil. And it was a moment in the year 22, smaller reduced pitch, but in the year 22, and the boy went to kick ahead, and Rhydian charged it down and managed to score. Well, the pitch was like a swamp. I'll never forget that, right? Because the whole team, the whole squad just bombarded on Rhydian, and I can remember picking him out of the muck face down. Unrecognisable, right? Unrecognisable. Yeah. And he just turned to me, he said, Dad, Mum, I need a shower immediately. And somebody just came in with a bucket and went whoosh, straight over him. Nid Mike oedd yr unig un oedd wedi bod yn rhan o ddatblygiad Rhydian fel chwaraewr rygbi. Roedd Iwan wedi bod yn gyd chwaraewr iddo fo hefyd. Reit trwy ysgol uwchradd, ond oedden ni wastad yn chwarae i clybiau gwahanol, so oedd o wastad bach o sort of rivalry fan'na. Oedd o ddim yn hoffi y clwb o'n i'n chwarae I suppose, a o'n i ddim yn hoffi'r clybiau oedd o'n chwarae. Ond dim ond unwaith dwi'n cofio actually chwarae yn erbyn fo, nôl fel probably under 12s, under 13s, rwydd fel na. Fo oedd lwcus
yn ennill y diwrnod â ni. A blwyddyn, wel, yn y chweched dosbarth, fi oedd capten fo. So mae'n ffynnu nawr, fel fo nawr yn chwarae, mae wedi chwarae i Scarlets, sort of under 18 fe bynnag, a na mae'n chwarae i Bontypridd, obviously. A wedyn fi oedd capten fo wedyn yn y chweched dosbarth. Ti oedd yn deitha fo lle i fynd? O ie, dim dawt am hynna, boi. Ar y pryd, efe ti oedd y chwaraewr gorau allan o'ch y ddau yn chi? Wel, bys y fo yn dynau o fo, ond... Anodd cymaru falle, mae o'n forward. Wel, os wyt ti'n gofyn iddo fo, bys yw'n probably meddwl bys yw'n backwell na fi hefyd, so... ma bien-aimé, on crame désespéré près de ta porte fermée. Je veux encore demeurer. Ti siŵr o fod yn cofio'r uchafbwyntiau a dy lwyddiannau i gyd ar y llwyfan. Cera ni nôl i'r dechrau. Sut ffeindies ti dy lais? So, nath e gyd cychwyn rili yr siwrnau canu yma pan o'n i yn Steddfod ysgol yn canu dinawd pan o'n i'n blwyddyn 5, a digwydd bod beirniaid ar y pryd, Eleri Roberts, hi oedd athrawes gyntaf fi. So, oedd hi athrawes fi am byti 10 mlynedd. Cofio Eleri yn cysylltu gyda pennaeth yr ysgol, Mrs Ellis. Wrth gwrs, o'n i wedi dangos ddiddordeb fyd. So wedyn, o'n i dechrau cael gwersi canu. A wedyn, yn yr Eisteddfod yr Urdd, wedyn blwyddyn yn olynol, blwyddyn 6 o'n i, yn Conwy fi'n meddwl. Des i'n ail yn yr Eisteddfod, felly ni rai am. Pwy well na Eleri Roberts i sôn am daith cynnar Rhydian ar y llwyfan? Mae Rhydian yn credu'n gryf mae hi yw'r rheswm ei fod o yn y lle mae o nawr. Pan glywys i Rhydian yn canu gynta, nath e fynharo fi'n syth, gyda ansawdd arbennig i lais e. Nôl yn 2007, os yw'n yn iawn, Eisteddfod Dydd Gwyl Dewi oedd e. A wedyn ar ôl, ychydig bach ar ôl hynny wedyn, ar ôl sgwrs gyda'r prif athrawes a rieni, nath ei ddechrau gwersi canu gyda fi yn y tŷ yn Rhesimon, a hynny wedyn am bron i 11 o flynyddau. Sut fath o fyfyriwr oedd ei ddysgu? O'n i wrth fy modd yn dysgu Rhydian. Oedd e'n dod yn llawn brwdfrydedd i'r gwersi, a mor barod i ddysgu. Roedd e'n ymarfer y caneuon oedden ni'n gosod iddo fe, a oedd y gwaith wedi cael ei dysgu cyn pob gwers. Dwi'n siŵr bod gennych chi lwyth o straeon am Rhydian yn perfformio ag yn ymarfer. Ond oes yna un stori sydd yn aros yn y co? Falle mwy doniol oedd Rwyl Gerdant yng Nghasnewydd yn 2009. Oedd yn cystadlu yn yr Alawerin, Twll Bach y Clo oedd enw'r darn. A oedd yn cystadlu o dan 15, os dwi'n iawn. Oedd y plant oedd e'n reit ifanc, ond wedi cyrraedd 12. A oedd y gweddill y cystadleuwyr yn hun ag e. A wrth gwrs gath Rhydian llwyfan. A dwi'n cofio sefyll gydag e tu ôl llwyfan, a fan hynny oedd y ddau gystadleuedd arall, a merched oedd y ddwy ohonyn nhw. A nhw dipyn yn hun ar Rhydian, ac oedd Rhydian yn siarad gyda nhw non-stop fel bod nhw'n nabod e ers blynyddau. A dwi'n gwybod bod Rhydian dal mewn cysylltiad gyda'r merched hynny hyd at heddiw, a dyna beth yw cystadlu. A dwi'n siŵr bod chi yn fwy na neb yn prawd iawn ohono fe, yn enwedig ar ôl y cyfres o lwyddiannau diweddar mae wedi cael. Fel athrawes ganu Rhydian, dwi'n falch iawn o'i lwyddiannau fe dros y blynyddoedd. Mae cael llwyddiant yn y blynyddoedd cynnar yn reit gyffredin yng Nghymru gyda'r holl eisteddfodau sydd gyda ni. Ond i fedru cynnal y safon uchel hynny am flynyddoedd, mae hynna'n dangos personoliaeth cryf iawn. Un o'r bwyntiau mawr i fi oedd fe'n ennill yn Llangollen, Eisteddfod Rhyngwladol Llangollen yn 2014, cystadlu am y tro cyntaf, hynny'n erbyn cystadleuwyr o dramor. Hefyd, o'n i'n y gynulleidfa'n gwrando na fe'n canu yn Albert Hall, nôl yn 2018, a'r balchder o weld yn perfformio o flaen cannoedd o bobl. Ac wrth gwrs, yn mwy diweddar, ar ôl iddo fe symud ymlaen i gael hyfforddiant pellach yn y coleg, gweld o'n ennill ysgoloriaeth Bryn Terfyn. O'n i yn y gynulleidfa, a o'n i mor bles a mor prawd ohono fe. Mae'n anwyl clywed. Sorry. Mae'n pwydych a phoeni. Mae'n hyfryd clywed.
Cilfan o coed o amgael ffoi o fwrlwm bawyd an o cafdroi. Oes unrhyw rwystrau ti wedi gorfod gwynebu dros dy fywyd neu dy yrfa? Dim ond unrhyw beth gwael wedi digwydd, ond mae fi heb gweud yn cyhoeddus, o'n i'n lwcus iawn i byw mewn ffordd oherwydd mam. Gath hi, pan oedd hi'n rhoi genedigaeth, oedd hi'n gath hi severe toxemia. Mewn ffordd, oedd heb mam, fi'n lwcus iawn bod fi yma heddi a mam. Oedd mam wedi cael ei injecto yn ystymog gyda morphine a stuff. Fi wedi dysgu hyn nawr, ta fi lan. Na pam mae teulu mam a dad mor agos, herwydd dydym ond trin i sydd. A be mi'n gweud, os mae unrhyw broblem dyn nhw, mae broblem dy fi. So fi'n eitha agos iawn, ond eto, mae hwn yn rhywbeth sydd wedi gweud wrth neb lot, really. Ond fi'n ffodus iawn. Yn ei flwyddyn gyntaf yn y brifysgol, bu farw tycu Rhydian. Noson cyn iddo fo fynd i Baris i ganu gyda cor y wain ddyfal. Roedd o'n ffigwr mawr yn ei fywyd. Sdim teulu fi'n enfawr, fi'n unig blentyn. A oedd tad cu byw lawr y hewl. Family home ni'n galw e, just literally lawr y hewl o TV nawr. Ond pan o'n i'n ifanc, o'n i'n lawr na bron bob dydd neu bob yn ail. O'n i'n galw tad cu yn pop. Oedd fi y pop yn eitha agos iawn. Oedd e'n adnabyddus am ei tost. Oedd e'n licio wneud fel... Oedd dim tost ydy fe, yr un hen ffasiwn o ffordd o wneud tost, fel sa'i fi ffili disgrifio fe, fel fry-up mewn ffordd, a oedd e'n just yn splasho men yn anna fe, fi licio menyn. A unrhyw un dath i ti pop, dath nhw tost gorau yn y byd, right, amazing. A oedd e'n licio wneud pea soup, honestly, yr swp gorau fi wedi cael. Fi jyst yn bach o siom sa'i gyda reciter, to be honest with you. Wyt ti'n gallu cofio lle oedd y ti a pwy oedd gyda ti pan nes ti dderbyn y newyddion? Fi gallu, os mae rhywbeth yn bod gyda mam a dad, mae dad yn well cyddi fe na mam, fel bethau. So, dath dad mewn, oedd e'n rhaid, ond dath mam mewn a nath i ddim gweud yn byd, o'n i fel, mae rhywbeth, something's gone on here. Nath i gweud, nath e marw. So oedd e'n really odd, cos nes i weld yn y bore, a fi newydd gorffen paco ar gyfer Paris i fynd i Disney, a mae mam a dad yn dod mewn. So o'n i bach, great timing, ffordd, ond oedd e'n eitha anodd, ond o'n i yn stafell bach iawn fi yn syngenydd. Dath nhw mewn, a wedyn pan nath nhw gadael, o'n i sy'n gwybod beth i wneud, a digwydd bod, oedd person cyntaf mewn ffordd dath mewn, oedd Fei, cariad fi nawr. Dath i mewn a rhoi cwtsh, a o'n i ddim o'i mynd, ond es i yn y diwedd i Baris, cos fi credu bydd y pop moyn iddi fi fynd, ond oedd hwnna'n wythnos anodd. Mae pethau fel yna'n gallu effeithio pobl am byth. Nath o effeithio ti'n hir dymor? Dim rili, nath o ddim effeithio fi'n hir dymor o ran be o'n i'n neud, oherwydd oedd pop, oedd e'n un o'r bobl na, oedd e ddim yn licio pobl dwelo dros stuff, a fi'n gwybod yn iawn, sy'n ni ddim yn cadw ymlaen neud pethau addysg, rygbi, canu, stuff o'n i'n mwynhau, bydde fe'n grac hwnna, oedd e'n casau, oedd e ddim yn licio sympathy a stuff fel yna, fi'r un peth, a y peth diwetha bydde fe moyn, a bydde ni moyn dros rhywun arall yw stopo gwneud beth ti'n neud. Fe'n i'n gwybod, fi'n person eitha positif, ond o'n i'n gwybod, oedd e'n
oedd e'n suffering dros y misoedd, so oedd e'n blessing mewn disguise mewn ffordd bod e'n gallu ymlacio nawr mewn ffordd a dim gyda poen, ond na, dros y mis ar ôl ni, o'n i dal nôl ymlaen, sort o mas angladd a helpu mam a dad a stuff, a hwnna oedd o angladd, dim bod fi wedi bod i lot o angladdau, ond hwnna oedd yr un anoddaf fi wedi wneud eriod. Dath e ni fel teulu yn agosach, yn sicr fi mam a dad, ond na, o'n i jyst yn meddwl be bydde pop yn gwyd, be bydde fe moyn i fi wneud, so jyst trio cadw positif rhywun ffordd. Reit y Rhyds, y cwestiwn mawr. Pa un yw'r ffefryn? Chwarae rygbi neu'r canu? Os fi'n honest, Daf, mae hwnna un o'r cwestiynau fi wedi cael gymaint dros y blynyddoedd diwetha. Fel ni'n gweud, fi'n caru wneud y ddau, a fi'n credu bod y ffaith mae'r ddau beth mewn ffordd ar spectrum hollol gwahanol i gilydd, fel bydde ti beth yn stereotypically, bydde ti ddim yn disgwyl i rywun chwarae rygbi a gallu canu. Fi'n meddwl bod e'n bwysig mewn ffordd i deall beth ti'n ystyried fel gwaith, gyrfa, a beth ti'n ystyried fel diddordeb. A wrth gwrs ar y funud, canu fydd fy ngwaith a fy ngyrfa, dyna beth dwi'n moyn wneud. A rygbi yw un o fy niddordebau fi. Mae'r canu diddordeb hefyd wrth gwrs, ond deall y gwahaniaeth erbyn nawr o'r ddau, a mae'n bwysig, fel ti'n gweud, mae'n bwysig cael amser gwaith, ond mae'n cystal mor bwysig i gael amser gymdeithasol a i wneud diddordebau ti, a dyna be fi wedi trio wneud dros y blynyddoedd, a fel mi'n gweud, os allai wneud ei gymaint mor hir a phosib, yna gorau oll. Gwlad y Gân yw Cymru fach wrth gwrs, ac roeddwn ni eisiau gwybod os oedd un o'n cantorion enwoca wedi mynd trwy sefyllfa tebyg i Rhydian. Dyma Sir Bryn Terfel. So Bryn, pam oedd ti'n iau? Oedd ti'n chwarae rygbi ac yn canu o oedran ifanc. Beth oedd balans o'r ddau? Yn bersonol, i fi, y canu oedd yn rheoli popeth. Ac o ran bod yn fachgen ysgol yn ysgol Dyffryn Anlle ym Mhen y Groes, mewn dyffryn sydd yn hoff iawn o'i chwaraeon, mae rhaid i ategu, ond efallai o'n i'n dewis chwarae pêl-droed, rygbi, pêl-fasged, criced, i ryw fath o guddio y ffaith mod i hefyd yn mwynhau canu. Ond o'n i'n mwynhau yr elfen yna o fod yn gyd chwarae gyda'n ffrindiau, ac oedden ni'n dima eithaf yn y pêl-droed, dim cystad yn y rygbi. Wrth gwrs, oedd o'n rhywbeth pwysicach i mi wedyn yn y byd canu, achos o'n i'n dechrau llwyddo yn efo. A toedd cae rygbi ddim y lle perffaith i fod yn edrych ar ôl be fydd yn arwain at fod yn ganwr broffesiynol, sef adran y wyneb. Nes i dorri'n rhywun cwbl o weithiau. Ac o'r herwydd hynna, mi ges i lawdriniaeth ar y septum oedd wedi plygu yn un o'r gema. A'n uncle i yn Abertawe, Dr Rhydian Jones, nath edrych ar yn ôl i yn ysbyty Singleton Abertawe pan o'n i'n ifanc iawn. Felly, roddodd hwnnw dipyn bach o ofn i mi a dweud y gwir, achos os o'n i yn mynd i fyny'r ffordd yna tuag at bod yn ganwr proffesiynol, oedd rhaid i'r chwaraeon stopio a gael bod yn ail ffidil am dipyn bach. Wrth gwrs, pam nes i adael yr ysgol, fe orffennodd yr chwaraeon a bod yn Llundain oedd hwnna ddim llawer amser i ymuno â glwb rygbi neu â glwb pêl-droed yn anffodus. Mae Rhydian di ennill yr ysgoloriaeth, fel ti'n gwybod, ac oedd yna unrhyw drobwynt tebyg yn dy fywyd di i feddwl, canu ydi o i fi? Allai ddeud, heb os nag o'n i bai, tuag at diwadd yn amser yn y coleg yn y Guildhall School of Music and Drama yn Llundain, ac oedd hynna'n 5 mlynedd.
tuag at y 5 blwyddyn, oedd na arwyddion bod y faner yn dechrau hedfan yn yr gwynt, bod na fwynhad o berfformio, ond hefyd bod na rhyw fath o lwyddiant. Ac oedd ennill ysgoloriaeth ar enw y Kathleen Ferrier Memorial Scholarship yn 88, nath arwain at canner o byd yn 89, oedd yn drobwynt mawr ac yn agoriad llygad yn y byd proffesiynol. Felly, ia, tuag at diwadd ymlynyddoedd o fod yn astudio cerddoriaeth a chanu. Rhys, ma'n wych clywed dy fod i mor eiddgar i gadw'r cydbwysedd na rhwng y rygbi a'r canu. Ond beth yw'r neges bach yn dy ben di? Beth sy'n cadw ti fynd? Beth fi wedi dysgu dros y blynyddoedd yw, os ti ddim yn, os ti ddim yn cael eich dewis mewn i tîm rygbi neu os ti ddim yn ennill gwobr canu neu ti ddim yn cael eich dewis i wneud unrhyw beth fel la, os mae fe'n byr dymor, nes dim pwynt dwelo dros dy fe, os mae'n hir dymor, a na ti'n ffindo solutions i gweithio mas y problem, enghraifft, os ti ddim yn cael eich dewis a gofio llwyfan yn y steddfod i gael fal o erin, 1 blwyddyn, mae'n jyst blwyddyn nesaf, you go again mewn ffordd, ynddo? So, fi'n person eitha positif, mae eisiau edrych mlaen fwy yn edrych na here and now. Fi yw'r un o'r bobl na, fi wedi cael lot fawr o knockbacks yn mywyd, ond mae'n part and parcel o y gyrfa canu a rygbi mewn ffordd, ond fi credu y ffordd ti'n ymateb i stuff fel hwnna sy'n deffinio ti fel person, I guess. Cylfan o